Se, se, se. No tha, hou ta. Rolling ta. Ready? Chennai film artist. It's 12 o'clock. Come on. One, two, three, go. Smile. Yes. Don't come, don't come. Smile, you can see there. One, two, go. Point there, point there. Point, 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 point something here. Let's do again. Same. Nang lun tu how mak khe? How mak khe. Okay, you smile and you laugh, okay? Take care, Kim Kim, okay? Tau hei trolley drive mei location phu ta bam dem the, finally. Mon thai ko. Nu bam da ko? Nu tra ma? Nu tra ma? Nu ni ya? Bam da try sura ko ni. Video da. Photo ni nai du. Photo. Video ni du. Post bam ta. Okay, let's go. Loi the. Phoenix Mall. Daileng mei. Chennai ko. Chennai ko. Akai zam Chennai ko. Daileng mei. Mall di sa de. Mei bam ko di the. Na. Gang rou ri kina shooting rou di sa de. Mei ko tu thai mei ding the. Ko bam la ding do. Ko mei ra mei. Ko tai zam mei ra ti ai sa de. Oh. Gay the, gay the, kum sai tu tu. Tau peng tu tarap tho. Let's go.